asin darakulang bareta kan aldaw. Mga baretang balansyado, dainimting kikilingan, asin makatotohanan. DCGB, Bareta alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. Marhay na aga mga tugang Huwebes po nganyan, Petsa 24 sa bulan kan Hulyo 2025. Ini ang Bareta alas 7. Asin ako sa magiging tagapagbareta Mardila Daingiba. Headlines ito yung mga darakulang mga bareta ngunyan sa lado lokal. Mga ipatura kang pulisya sa probinsya ng Albay, Siringman, ang duwang Provincial Mobile Force Companies. Naka-full alert status dahil sa patakot na darakan mga bagyo ang sinabagat sa Bicol Region. Planong Legazpi City Modern Fish Market Project tinukar na ni Legazpi City Mayor Hisam Ismail sa Philippine Fishery Development Authority. Mga scaffolding sa haloy ng taon na tapos na proyekto sa Oros Night, Legazpi City. Pipatanggal na kan Legazpi City Engineering Office o sa DPWH Regional Office na naging kausa na kang pagkabutong kan tubig kasamay ang mga basura sa nasabing lugar. 14 na MSMEs nagrepresentar kan Bicol Region sa National Trade Fair ngunyan na taon sa SM Mega Mall sa Mandaluyong City. Sa bareta sa lado nasyonal, DPWH nagapilar sa publiko na maging responsable sa pagtapok ng basura. Style ni DILG Secretary John Vic Remulla sa pag-anunsyo ng suspension sa klase asin trabaho kabo ng pakiaraman ni Presidente Bongbong Marcos. Presidente Bongbong Marcos sinuspindir ang pagluwas kan pondo ka nagkapirang flood control projects dahilan sa irregularidad. Agyat ang suntukan ni Davao City Acting Mayor Baste Duterte, pinatulan ni PNP Chief General Nicolas Torre III. Sa ibang nasyon, 21 na aking Palestina na pabareta na nagadan dahilan sa gutom asin malnutrisyon. Sa Karawato Sports, TNT Tropang 5G na pugulan ng San Miguel Beermen na makuha ang kampyonato ng PBA 49 Season Philippine Cup Finals Kandaogon, Kasubangi. Yan ang headline. Muna sa detalles ka mga bareta, enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Naka-full alert status sa mga ipatura kan Albay Police Provincial Office o PPO sa gabos na 18 munisipalidad asin duwang Provincial Mobile Force Companies kan ahensya sa bilog na probinsya ng Albay katakod kang patanid na darakan bagyong Dante sa reyong Bicol. Sigon sa Albay PPO, aktibo sindang nagkikipag-koordinar sa maniba-ibang ahensya di gobyerno arog kan City, Municipal Disaster Risk Reduction and Management Offices, Department of Social Welfare and Development, Philippine Coast Guard, National Port Authority, Philippine Maritime Group, pati na ang iba pang non-government organizations tanganing masiguro ang marikasasin koordinadong pagsimbag sa mga emerhensya. Mentas na siniguro man ni Albay PPO Provincial Director Police Colonel Julius Anyunevo na nag-aktibar ang Reactionary Standby Support Force sa kada istasyong kang pulisya bilang parte kansedang pre-disaster preparedness measures. Sa ngunyan, naka-standby ang mga personalis kang pulisya para sa posibleng rescue operations, evacuation assistance asin relief distribution sa mga lugar na naapektaran kang pagbaha, landslide asin makusog na uran. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Inaktibar kang Police Regional Office 5 ang Critical Incident Monitoring Team o CIMAT bilang pagsiguro kan makaskas na pagresponde dahil kan maraot na panahon. Sigun kay PNP Bicol Regional Director Police Brigadier General Nestor Babagay Jr., sa paagi kini operational 24/7 ang pulisya para sa pagkolekta asin pagberipikar ka mga impormasyones para sa mas makaskas na aksyon. Ang gabos na Police Provincial Office sa Naga City Police Office nag-aktibar naman arog sa o kaya para sa respective monitoring teams. Ang mga units na ini mamomonitor sa mga local government units as in disaster councils, tanganing siguro ng public safety as in timely emergency response. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys!
Susuratan sa giraray ni Engineer Clemente Ibo, kan Legazpi City Engineering Office and Department of Public Works and Highways Region 5 tanganing ipagiramdom asin nagadon naliw na ninda ni kinaag ng scaffolding sa pirang taon ng tapos na proyekto sa Barangay Oros at Legazpi City. Ang pahayag katakod kan entrevista kan DCGB News kay Engineer Ibo matapos ang ginibong clearing asin declogging operation sa Tibo River kasuhapon kung saan nailing ninda na ini ang mayor na rason kay bana ng mga basura hali sa mga naka-star harani sa salog kang nga nabubutong ang tubig sa nasabing lugar. Sigong kay Ibo, enot na sindang nagpadara ng surat sa opisina kan DPWH alagad wara pa ning kasimbagan o aksyon sa gudsangon. Dagdag pa niya ng clearing operation katakod kan direktiba ni Mayor Hisam Ismail na linigo ng mga lugar na pigagian kan tubig lalo na ngunya na panahon na kan taguran. Pangapudan lang sa gabos ng mga kapitanes kang barangay na pitagian ka niong Tibo River and then suma nalalaog na tributary river system na nagaagi digdi sa Tibo River. Sana pailing maninda mga tao nindao na det pagtaraman lalo na sa mga sa gilid kang mga salog na dahil magparatarapok tadakulaw ng basura ninda. Ang baretang ini hatod sa Indokan Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Personal na pinanginotan ni Department of Social Welfare and Development o DSWD Bicol Regional Director Norman S. Laurio ang monitoring kan sitwasyon sa munisipyo Kampulangi kasuhapon. Sigon sa opisyal ginibo ninda ang lakdang tanganing mangnohon ang sitwasyon kamang apektadong residente asin maaraman ang sa indang pangangaipuhan katakod kan na-experiensahan na epekto kan makusog na paguran asin pagbaha dara kan low pressure area asin kan habagat. Kaibanan sa mga binisita ni Laurio ang mga residenteng nag-evacuar asin paramiantas na nagtinir sa mga evacuation center. Katakod kini nagdistribuir naman kan ahensya ang family food packs sa mga barangay na lubog sa baha arog kan Obaliw, Basud asin Ponso. Dagdag dyan itong mga impormasyon nasa linya si VP Henry Maseda. VP Henry, please come in. Good morning, Paring Mar. Linantupanin tubig baha ngunyan ang sentro kang Siyudad de Legazpi. Pun pa kasabanggi hanggang sa ngunyan ang sentro kang siyudad lalo na ining sa mayambangan kan simbahan ni San Rafael. Halangkaw ang tubig sa mga oras na ini. Nadidifisili na makabaldaan mga motorsiklo asin ang mga kotse. Kasarabay, ang ibabang mga saradit na mga bihikulo. Hanggan ang tubig baha duman sa may partikan Peñaranda Street na minapasiring sa may partikan Proxy Hotel. Sa ibong nalado, digdi man sa may partikan Orosite, lalong halangkaw ang tubig sa mga oras na ini. Digdi sa may pasisiring sa may Ayala Malls, halik ka digdi sa may Ramon Santos Street. Dahil na din na nakakaagi pang mga harababang mga bihikulo sa mga oras na ini, kausa ka ang tubig baha. Maginaan hampangan tabi Palingmar kang Ibalon Central School. Asin ang Legazpi Port Central School sa ngunyan, may tubig tabi na maabot sa tuhod sa mga oras na ini. Mantang ang pasiring man sa may partikan Magallanes Street, lagpas sa una sa may bangguran ng tubig sa mga oras na ini. Pag-ikot nga to digdi sa may partikan St. Elias Hotel, steering man ang sitwasyon, din nagkakaagian mga motorsiklo atin harababa na mga bihikulo. Alagad may nagkapirang mga motorsiklo nagpipirit pang makabalda sa mga oras na ini. Kasabay ang sitwasyon digdi sa may hampangan kang Ayala Mall, sa may kantukan Rizal Street asin Imperial Street. Sa may Dunkin Donuts area, may tubig sa mga oras na ini. Kasarabay, ang digdi sa may partikang Rizal Street sa may pasiring sa Barangay 24. Sa ngunyan, padagos na dahil naagihan na nagkapirang mga tinampo digdi, mga saradit na mga bihikulo, alagad, ining mga darakulang auto, baldang-baldaman, siring sa mga jeepneys na nagbabiyahe. Pero tabi pa ring Mar, sa mga oras na ini, ang location niya to, yaon digdi sa may kantukan harani sa may Albay Doctors Hospital. Magin ang minivan, asin ang ibang mga saradit na mga auto.
Dadimpi sila na makabalda, alagad may pagkakataon na kaya kanibang mga halangkaw na mga bihikulo. So mag-ingat lang po sa tuyang mga parantabay dahilan ta nagkapirang mayor na tinampo sa sentro kang Legazpi City, lantop ngunyan, nin tubig baha. Ini po si Henry Maceda live from Legazpi City downtown area. Salamat, Maray Naga. Back to you, Mariman. Thank you, Beef Henry. Ingat po tabi sa mga kababayan ta. Tapumpay ang kasubagong mga alas 12 ng aga. Padagos po ang pag-itaas kan tubig. Mientras tanto, nag-abiso ang Department of Health Bicol sa publiko kontra sa leptospirosis dahil sa padagos na pag-uran asin baha dahil sa maraot na panahon. Sigon sa DOH, ang leptospirosis sarong bacterial infection na kausa kan leptospira na mayor na nakukuha sa ihi kanto mga kino asin iba pang hayop. Pwede ning makuha sa tubig, baha, mantang ang mayor na sintomas kini, yung kalintura, muscle pain, headache, vomiting, diarrhea, red eyes, asin skin rashes. Kataod kini nagabiso ang DOH sa mga Bicolano na likayan ang paglabto sa baha, mantang kung day malikayan, pwedeng gumamit ng proteksyon, siring kan botas. Nakipaghuron si Legazpi City Mayor Hisham Ismail sa Philippine Fishery Development Authority para sa ipigbubusol na Legazpi City Modern Fish Market Project. Sigun kay Ismail na ang Modern Fish Market Project, pigalokaran fondo sa tabang ni Ako Bicol Party List Congressman Saldico asin Congressman Alfredo Garbin Jr. Sinabi ni Ismail na katuyuhan kan proyekto na matauanin marhay asin stable na sira asin iba pang marine products ang syudad. Makakapag-opresir man ini mas preskong pagkakan nagaro dampa style cuisine mantang makakatabang man ini sa pagbusol kan turismo. Sa ngunya nagkakaigwan in ocular inspection and Philippine Fishery Development Authority sa potential site na harani sa Boulevard kan syudad kan Legazpi. Nagkaigwa ng clean-up operation ang Municipal Engineering Office kan Daragalbay sa mga creek kan Barangay San Roque, Daraga, tanganing malikayan ang pagbaha. Sigon kay Municipal Engineer Fiel Montaliana, ang inisyatibong ini susugma sa direktiba ni Mayor Vic Perete para makaskas na aksyon matapos na makaresibi ng feedback hali sa komunidad manungod sa potential flood hazards dahilan ka mga baradong kanal. Sa pagi kay ni hinarali ang debris asin iba pang obstructions kan na nakakaulang sa pagbulos kan tubig lalo na ngunyan na panahon kan taguran. Nasa 14 micro, small and medium enterprises o MSMEs ang nagrepresentar kan Rayon Bicol sa nagpapadagos na National Trade Fair ngunya na taon na pigigibo sa 5th floor Mega Trade Halls SM Mega Mall Mandaluyong City. Sigun sa Department of Trade and Industry o DTI Bicol, ang mga MSMEs ang nasa man iba-ibang booth ka nasabing aktibidad kung saan pigbibida rindaan man iba-ibang obra na nagrepresentar kan mayaman na pamana kan Rayon sa paaginin mga Bicol-made artisanal crafts. Katakod kay ni pig-inganyar kan ahensya ang publiko na bisitahon ng sendang mga booth kung saan madurar ang aktibidad sa Hulyo 27 ngunyan na taon. Mga tugang primerong parte yan kasatuyang Bareta alas 7, Bareta sa lado lokal. Ang Bareta nga to sa lado nasyonal, ibang nasyon sports sa sinkamugdagang kampanahon, makalis lamang po kini. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover.
Mahalagang paalala, ang Liveroid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liveroid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ang BDO permingyaon para sa Indo. Magdeposito tanganing makaipon. Mag-apply nin loan para makamta ng pangiturugan. Magbisita na sa pinakararing sanganing BDO o BDO Network Bank kung Hunyo 2 sa Hunyo 18, 2025. Inhulit na sa BDO, we find ways. Terms and conditions apply. Promo runs June 2 to July 18, 2025. DTI Fair Trade Permit Number R0508 Series of 2025. BDO Unibank is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. www.bsp.gov.ph. Deposits are insured by PDIC up to 1 million pesos per depositor. All rights reserved. Ginhawang araw, Nay. Ano pong sa inyo? Hi, eto yung kailangan kong gamot. Kasya kaya sa budget ko? Imbis na branded, I recommend Actimed. Actimed? Opo, Actimed. Quality generics na singbisan na ng branded, may up to 85% savings pa. Laking tipid! Yan ang ginhawa sa bulsa. May ginhawa na sa bulsa, recommended pa ng pharmacist ko. Actimed Quality Generics. Mabibili sa Generica Drugstore. Tara na! Ginhawang Generica. If symptoms persist, consult your doctor. Isang pangalan singbisa ng maraming brand. Actimed Quality Generics. Dimples Romana po para sa Ginhawang Generica. If symptoms persist, consult your doctor. DCGB, Barreta, alas 7. Barreta, alas 7. Sa bareta niya sa lado nasyonal, nangapudan si Department of Public Works and Highways o DPWH Secretary Manuel Bunuan sa publiko na maging responsable sa pagtatapok ng basura para mabawasan ang namamatay ng problema sa baha sa kada bes na nag-uuran. Sinabi ng Budong ang nadakulang problema pamagirari kanahan siya ang nakawagas ng mga basura, pero pa sa talagang luma na ang drainage system sa Metro Manila in particular. Tinawan ni Doong kan DPWH Chief na dapat na magtarabang-tabang ang gabos. Dagdag pa niya na baka umansa na ang DPWH ang may responsibilidad sa pagbaha. Katuwang maninda ang MMDA asin iba pang ahensya sa pag-aadal kung ano ang mga solusyon sa pagbaha. Siring maniguan ang responsibilidad ang mga local government units asin ang mga namamanuan. Ipinadiwanag niya na maski anong engineering solution ang ilalatag ninda kung ang day man nagtatrabangan, day man girarin ng pagbabago, asin pabalik-balik sana ang problema sa pagbaha. Sinabi ni Bunuan na mga dispalinghadong drainage system man ang kausa kung nga ta naglubog sa bahaan Metro Manila, asin iba pang mga kataraning na probinsya kay Daihuhusgaran ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang paagi kan pagpapaluwas nin anunsyo ni Department of the Interior and Local Government o DILG Secretary John Vic Remulla sa suspensyon din klase sa maniba-ibang lugar sa nasyon. Iniyan ni pinahayag kan Presidente matapos na tiinuhon kan mga netizen ang paagi ni Remulla kan pag-anunsyo nin abiso sa suspensyon nin klase kan mga estudyante. Sigun kay Presidente Marcos, ang importante maihatod ni Remulla ang mahalagang mensahe kan gobyerno asin warang magiging problema ini sa Malacañang. Konsiring talaga ni estilo ni Remulla sa paghatod nin abiso, papabayaan niya ini dahil bako na ini sakop kan Presidente. Enot nang inuran ni negatibong reaksyon ang paagi ni Remulla nin paghatod nin abiso sa iyang social media page dahil garong bako opisyal kan gobyerno ini asin tataramon na geologs ang nagkaperang termino o termino na ginamit ka ini sa iyang anunsyo. Naghagad ng dispensa sa Interior and Local Government Secretary John Vic Remulla may kinaraman sa pakaraw na paagi kang pag-anunsyo kan suspensyon ng klase asin trabaho dahil sa maraot na panahon. Sinabi ni Remulla na ginibo niya sana ang nasabing paagi para pagianon ang sitwasyon. Dagdag pa niya na wala siyang maraot na intensyon. Ginibo niya sana iyon anunsyo na mas magian para bako negative vibes para pirmi anada dangog kan publiko. Sinabi niyang kung daininda nasabutan, minagad siya ng dispensa, pero sinabi niyang araw talaga ito sa iyang pagkatawo. Magiramduman na inuran, imbatikos gikan sa mga netizen ang mga Facebook post kan DILG na naglalaman ka mga pakaraw na anunsyo kay bana na ang mga abangers, sarap ng bogchiko. Sa kabusugan nakatulog ako ng sandali. O ito na ang hinihintay ninyo.
Pinatulan ni Philippine National Police o PNP Chief General Nicolas Torre III ang hagyat na suntukan ni Davao City Acting Mayor Baste Duterte. Sa sarong episode kan sa iyang podcast na Basta Davaoenyo, sinabi ni Duterte na maisog sa na si Torre dahil sa posisyon alagad kayang-kaya niya ini kung sinda magsuntukan. Sa sarong entrevista, nagsimbag si Torre sa hagyat ni Duterte. Inirekomendar niyang gibuo na charity event ang suntukan ninda, tanganing makatipunin pondo para sa mga naapektaran kan pagrapado kan habagat. Sigun kay Torre na dahil dakulan apektado kan bagyo asin baha, pwedeng gamiton an momentong ini o an oportunidad na magkalap nin pondo sa sarong charity boxing match. Para mas marikas, gibuo na ini sa Domingo, Hulyo 27 sa Araneta, 12 rounds na suntukan para magayon asin tanganing dakul-dakul ang makakalap na pondo. Sa pinakang latest na update, dahil pwedeng okuparon ni na Torre ang Araneta sa Domingo. Pwede da sa Agosto 3. Sa dagdag na baretang nasyonal, pupugulan ni Senador Erwin Tulfo ang mga legislador na makikiaram sa mga flood control project sa oras na magpuuna ang deliberasyon ka national budget sa Senado. Sinabi ni Tulfo na trabaho ka mga legislador na gumibunin lay asin bakuan makiaram sa pondo siring man ang pagkakatob ng proyekto para sa flood control. Mentas na ibinulgar ni Tulfo na pinag-orden ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang paramenta sa suspensyon kan pag-release ng pondo kan nagkapirang flood control project dahil sa irregularidad. Sigung kay Tulfo, nagpaabot ng impormasyon sa SAIA DBM na pinapahold kang presidente ang pagwaluwas ng pondo sa flood control dahil sa nasirip na problema. Dagdag bagang senador na daing poder ang senador asin mga kongresista na mag-flood control. Kinumpirmar ni US President Donald Trump na nasa 19% tariff ang saindang ipinataw sa Pilipinas kung sa sarong porsyento sanaan binawas sa orihinal na 20%. Ini matapos na maghuron sina Trump asin President Ferdinand Marcos Jr. sa sarong social post ni Trump sa iyang sinabi na ang Pilipinas magkakaigwan in open market sa United States with zero tariffs. Siring man piglinaw ni Presidente Marcos Jr. na ang zero tariff rate ipapataw sa nagkapirang mga produkto arog sa automobile. Sinabi kan presidente na hinagad kan US na buksan na nagkapirang merkado arog kan merkado sa mga lunadan nagigibuhon sa Amerika. Napag-araman na nasa 30% na taripa ang pigpapataw kan Pilipinas sa 10-seater na lunadan asin 20% na tariff sa mga bus asin trucks. Apera sa zero tariff sa mga automobile products nagtugot ang Pilipinas na magbakal nin mas dakul na produkto sa Estados Unidos. Sigun kay PBBM, may taas ang importation kan Pilipinas gikan sa Amerika, partikular sa mga soy products, wheat products, asin mga bulong. DCGB on assignment. Lugar na po na istoryale po dyan sa luwas. Nasa linya minabalik si VP Henry Maceda. VP Henry, please come in. Good morning, Gararay. Paringmar, nagkapirang mga dati one-way na mga tinampo sa sentro kan Legazpi, nagsarabana na sa ngunyan ang mga bihikulo. Pagkatapos na nagkapirang mga major roads digdi, anday na po, nagihanin na auto, dahilan sa padako sa paglangkaw ng tubig. Primero, ang kanto kan Ramon Santos Street, pasiring sa Barangay Orosite, dahil na kinagakaaging anuman na klaseng bihikulo. Sa mga oras na ini, apera sa nakun may 10-wheeler truck o 6-wheeler trucks na iyong pwedeng lumusong digdi. Kasarabay man ang hambangan kang Legazpi City Public Market, asin ang digdi sa may partikan Magallanes Street na close traffic ini, dahilan tahalangkaw ang tubig sa mga oras na ini. Kung kaya nagkaperang tinampo sa sentro, na dating mga one-way ini, ngunyan sa rabatan ng mga bihikulo, asin paminsan, minakausan in traffic dahilan sa mga tricycle, mga motor, kotse, asin iba pang klaseng mga SUVs o mga bihikulo na nag-aaging ngunyan sa sentro kang sa tuyang syudad. Alagad, dahil man nagpapabayaan mga miyembros kang Legazpi City PNP sa pagmanihal kan bolos kan trapiko, pon pa sa bagong magahon, yaunan mga digdi para magtabang sa posibleng pagkagubot kan traffic sa sentro kan sa tuyang syudad. Mantang sa mga oras na ini, padagos po na nagtatagiti pa sa nagkapirang portion kang urban areas. Alagad, de kita kinaresibin na anuman na mga untoward incidents o mga pangyayari kausa kang padago sa paglangko kan tubig sa nagkapirang parte kan syudad. Ako po si Henry Maceda reporting live from downtown city of Legazpi. Salamat, Marinaga. Thank you very much, VP. Sa nagligado mga impormasyon, dumang kita sa ibang nasyon.
Kinumpirmar kan direktor kan Al-Shifa Hospital na 21 mga aking Palestinian ang nagadan sa gutom asin malnutrisyon sa nakalisan ng tulong aldaw. Sigong kay Dr. Mohamed Abuy Salmiya na nagdadakol ang mga kasong may koneksyon sa gutom sa mga natatadang ospital sa Gaza. Inidelan sa padagos na kakulangan sa pagkaon na simbulong sa tao kan daing pundong opensiba kan Israel. Pon kan marumpag ang ceasefire kan Marso sa Giraray na pinerarom ang Gaza sa complete blockade kung saan limitado sa na nakakalaog natabang pon kan bulan in Mayo ngunya na taon. Base sa UN, sobra 1,000 na Palestino ang nagadana mantang pigbabalo na magkuanin ayuda. Kadaklan man digdi harani sa mga lugar na pigmamanihar kang Gaza Humanitarian Foundation o GHF. Sa lado kan Karawato Sports, pinigulan kan TNT Tropang 5G. Nadagos ng makua kan San Miguel Beermen ang kampyonato kan PBA 49th Season Philippine Cup Finals. Ini matapos na dawgon kan TNT and Beermen sa skor na 86-78 sa kawat na ginibo sa Smart Araneta Coliseum. Dahil ang digdi nadara kan TNT ang kawat sa Game 6 kung sa inigwan na sindang duwang gana. Matang ang Beermen may tulong gana sa saindang best of 7 finals. Nagbida sa panggana kan TNT si Brandon Ganuelas Rosser na nagrehistro ng 18 puntos asin 5 rebounds asin 14 puntos man ang nairehistro ni Kelly Williams. Sinabi ni TNT coach Chot Reyes na naging matindi ang laban siring man ang mga ipinahiling na depensa ninda laban sa Beermen. Sa kamugtakan po panahon, huya ang pag-asa des Regional Forecasting Center si Dan Triumphante. Ang binabantayan po natin na dalawang bagyo na nasa loob ng Philippine Area of Responsibility. Ang una po yung bagyong Dante. Ito ay nasa layang 790 kilometers east-northeast ng Itbay at Batanes. Kumikilos po ito northwestward sa bilis ng 15 kilometers per hour na may radius ng 550 kilometers. Itong bagyong Dante na expect po natin na papalaya ito sa kalapaan ng Pilipinas at lalabas ng Philippine Area of Responsibility mamayang hapon. Samantalang mas lalong lumakas pa po ang itong bagyong Emo at naging na po itong severe tropical storm category. Ito ay tinatayang nasa layon 245 kilometers west of Bacnotan, La Union. Gumagalaw po ito southwestward sa bilis ng 25 kilometers per hour na may radius na 150 kilometers mula sa sentro. Dahil po dito sa bagyong Emo, ito ay magdadala ng mga lalakas na mga hangin at malalakas na mga paulan sa parte ng northern Luzon. Samantalang wala po tayo nakataas sa anumang tropical cyclone wind signal sa anumang probinsya ng Bicol Region. Itong dalawang bagyo ay wala naman direkta nakaka-apekto sa anumang probinsya ng ating rehiyon. Southwest monsoon naman po ang magdadala ng mga paulan, malalakas na mga paulan sa iba't ibang probinsya ng Bicol Region, lalong-lalo na po ngayong araw sa probinsya ng Camarines Sur, Albay at Sorsogon dahil po mayroon po tayong ina-expect na 50 to 100 millimeters of rain dito sa mga probinsyang ito. Samantalang meron po tayo nakataas na heavy rainfall warning, red heavy rainfall warning dito sa probinsya ng Albay at yellow heavy rainfall warning sa probinsya ng Camarines Sur. Kaya na-advise po natin yung publiko, gayon din po yung nasa Disaster Risk Reduction Management Office na patuloy i-monitor ang weather conditions sa banta ng pagbaha at pagguho ng lupa. Ina-expect po natin na sa susunod na mga araw, mas kaunti na lamang ang mga paulan dito sa Bicol Region at wala po tayo nakataas na hail warning. Ang agwat po ng temperatura sa Kabikulan aabot ng 24 to 29 degrees Celsius. Ang araw ay sumikat ng 5:29 ng umaga at ito ay lulubog ng 6:14 ng gabi. At yan lang latest galing dito sa weather forecasting ng Pag-asa Southern Luzon na Constant Triumphante, Maraming Hapon. Thank you very much, Dan. Mga tugang yun na po ang kabilugan sa tuyang alas 7 mga bareta. Kini po na sing kinalap sa DCGB News Base sa nakalis po na 12 oras. Napakarang ka nakatuwang niya sa pagsurat kan mga bareta. Jenny Matthew Ballaran asin Nicole Ann Gloriani. Lado technical, kasuhang tadyan si Ronald Baldo. DCGB Social Media Department, kaibanan tapo dyan si Jerome Nico Martinez. Napakarang kambilong na tropa kang Mega Force Patrol. Kiniman ni BP Henry Maceda, katuwang tapo dyan sa luwas. Si good morning kay Homer Realista Lola. Si naman kay Alma Bernaldez. O may reklamo po si Alma. Diyan po sa Bakakay. Ang bultay da po 170 volts na sana. Paayos man da po sabi ko sa Aleco. Tapos good morning man kay former councilor Jesus Chito Baldo Nakantabay.
Taga mga nakatune in po sa 729 kHz sa bitang ka mga radyo sa WGB 106.9 dyan po sa Tabaco City. As in nakatune in sa DCGB News Online Facebook page, DCGB YouTube channel. As in nasa cellphone po kami sa DCGB Live app. Maraming salamat po. Kami ang sa mga naging tagapagbareta. Ako po si Nicole Ann Gloriano. Ako man po si Mardila Daing Iba. Please keep safe and stay dry. Abangan na po masunod ang Hapot with BP Henry Maceda. Thank you po and God bless the Philippines. Yan ang DCGB Bareta.